Дол Джамбулэт, Табыхъу Хьэзет и цӏэр зезыхьэ Анзорей дэт курыт еджапӏэм и епщыкӏузанэ класс. Бештокъуэ Хьэбас итхауэ Уэ уи бзэр сэ си къэралыгъуэщ. Уэ уи бзэр сэ си къэралыгъуэщ, уи псалъэ псори си сэлэтщ, си дэрэжэгъуэу си щӏэщыгъуэу зыхуэзгъэщӏагъуэу сакъыхэкӏщ. Щолъэтыр псалъэхэр жыджэру, еужьэрэкӏыу йовыкӏ, хуэпӏащӏэу зекӏуэм гур аргуэру тепыӏэгъуэншэу къогуфӏыкӏ. Накъырэм епщэ накъырапщэ, пхыуд бэрэбэнауэм фэр. Псалъэ сатырхэр сэ щесшажьэ, тэлайм хэлъкъэ насыпуэр. Сэ сощӏэ, Ганнибал и пылхэр цӏывт си зауэлӏхэм елъытауэ, сэ си муради си гурылъи ехь ахэм ныпу яӏэтауэ. А си зауэлӏхэр къэсщэхуакъым, мы си лъым хэлъу сыкъалъхуащ, къызэмыдауэ къысхуихуамэ, сэращ апщыгъуэ хуэмыхуар. Сэ мэхъу си фӏэщ лъэкӏынур си дзэм, ухуеймэ алъпкӏэ щхьэпрыш, а дзэр борэным къуршым щидзым, хэша дзэзешэу зызукӏыжщ.